Maluk haree-na'in no rona-na'in GMN TV no Rádiu FM Nasionál ne'ebé namkari iha Timor no rai-li'ur mak Kristu hadomi. Jesus dehan ba Pedro: Ema fiar ki'ik, tansá ó ta'uk? Wainhira ita lakon kontaktu ho Maromak, ita mout. Wainhira ita lakon vizaun, ka ita-nia matan ho matan hateke ba Jesus lakon, ita mout. Nune'e mós wainhira ita lakon fiar ba Maromak, ita mout iha mundu nia ukun no nakukun. Evanjellu Domingu ba dala 19 tempu baibain nian foti husi São Mateus kapítulu 14, versíkulu 22 to'o iha versíkulu 33. Narrativa Jesus nia milagre la'o iha bee-leten no halo anin fuik sai maus. Ida-ne'e akontese depois de Jesus nia milagre fó han ema 5000 resin ho paun fuan lima no ikan baluk rua. Dala barak, milagre Jesus nian liga ho ema. Maibé, akontese iha narrativa ida-ne'e milagre Jesus nian liga ho elementu natureza, bee no anin, ar. Ba tradisaun tuan judeu sira-nian, iha tasi haksumik poténsia sobrenaturál. Até balun mós fiar, ka iha krensa katak tasi okos mós nu'udar morada dos antepassados mortos. Matebian sira-nia hela-fatin. Tan ne'e, ita rona eskolante balun iha Evanjellu de ohin, iha Domingu ida-ne'e nian hakilar, hodi dehan, mate klamar ida. Entre sira, Pedro mak brani hodi foti inisiativa ba hasoru Jesus. Brani maibé fiar namlele. Hakarak koko atu namlele iha tasi, maibé nia fiar mak namlele uluk. La fiar an, no la tau konfiansa tomak iha Jesus ne'ebé fó orden no bolu: Mai. Pedro lakon kontaktu ho Jesus, la hateke ba Jesus tan la loran doko nia, anin fuik huu maka'as, halo nia hateke fali ba sorin-sorin, ho ta'uk atu monu. Iha momentu ida-ne'e mak nia mout. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. La loran no anin fuik simboliza dezafius, problemas, tentasoens, até mós hanesan mós bele sai hanesan perigu. Perigu ne'ebé bele dezvia ita-nia atensaun, dezvia ita-nia vizaun, no mós bele dezvia ita-nia relasaun ho ita-nia maluk sira, liuliu ho Maromak. Halo ita dúvida no bele mout. Hamosu krize iha relasaun, no mós krize fiar nian. Tantu krize atu fiar an, fiar ema seluk, no fiar Maromak. Dezafiu barak halo ita la fiar an. Problema oin mosu halo ita la fiar malu. Tentasaun hamosu traisaun. Perigu hamosu risku ba ita-nia vida. No buat hirak-ne'e hotu bele afeta ita-nia fiar sai ki'ik hanesan Pedro ba Jesus. Provérbiu ida dehan: "Quem perde dinheiro, perde muito. Quem perde um amigo, perde mais. E quem perde a sua fé, perde tudo. Transforme as suas dúvidas em fé e os seus medos em determinação." Fiar ba Maromak mak dalan ba salvasaun. Ida-ne'e sai hanesan ita-nia reflesaun ba iha semana ida-ne'e. Jesus lolo liman hodi salva Pedro, wainhira Pedro hakilar: "Na'i, tulun ha'u." Jesus mós sei halo hanesan ba ita ida-idak. Sei lolo liman ba ita, iha ita ida-idak iha momentu ne'ebé ita mós hakilar Na'i tulun ha'u. Ita aprende iha domingu ida-ne'e, hadi'a ita-nia pasadu, hadi'a ita ida-idak ninia errus. Atu labele husik laloran no anin fuik manán ita. Atu ita labele mout beibeik iha mundu nia ukun no mundu nia nakukun. Bom domingu ba ita hotu. Boa reflesaun i uma boa semana ba maluk sira hotu.